chicken? Eh? Who took my chicken for this compound? Eh? Make I even ask this my new neighbor sef. My chicken just dey lost. Precious. How far na, my G? How far, bro? How far, bro? You see any chicken for my compound? Abeg, I dey look for my chicken, abeg. Chicken kwa. I don't see any chicken o. Chicken. I know since I enter this place, I never see any chicken. If I see person wey collect that chicken, e no go better for Omo, people dey thief o. Which kind thing be this? I no know. I no know. Person wey just enter new, they don thief him chicken. You no see am o. You no see am for this new house park. I know they don just thief my chicken. Neighbor, thief dey o. Dey keep your things well. Thief dey for this place. No worry, no worry, no worry. Oya na, you go be. You try. Oya na. Chicken wey I don chop. You don hear? Dey ask me about chicken. No vex, wetin you talk? Eh? Wetin you talk? Oh, no. You say I hear am now. Wetin you talk? Na me and you today. Wetin you talk? You suppose know say hunger dey na. So na you. You suppose know say hunger dey. We don cure the chicken. No worry, no worry, no worry.